En el Perú no paramos de reinventar nuestras recetas, pero hoy nos toca reinventar la más importante: cómo ser un país A1. Los ingredientes son ideas frescas ante la adversidad, respeto por la tierra, amor de todos los colores, pero nunca con violencia, valores que no se miden en gramos y ni una pizca de corrupción. Todo con ese fuego que ni una pandemia puede apagar. Cocinemos cada día un Perú A1.